Ajal, mil presidendivalimisteni on jäänud ligi 3 kuud, on avalikuse ees kandidaatidena üles kerkinud 10 tegelast. Aga ainult üks nimi paneb erakondade tagatoad sumisema. 11 ähvardatakse, et kui me oma vahel kokku ei lepi, siis saab presidendiks Mart Helme. Radari ajakirjanik Hannes Sarv sõitis Mart Helmele külla, et uurida, mida ta ise sellest arvab. Me oleme ka ainus erakond, kes ajab õiget poliitikat, sest me ajame seda poliitikat, mida toetab enamikust olulistes küsimustes 70-80% rahvast. Eesti konservatiivne rahvaerakond on kinnistamas end Eesti poliitikas. Me oleme 2 aastaga muutunud Eesti poliitika keskseks intriigiks. EKRE-st räägitakse rohkem ja ka nemad ise räägivad rohkem. Näiteks räägivad nad oma immigratsiooni vastasusest või siis kooseluseaduse vastasusest. Nende otse välja öeldud seisukohad on paljud arvates räiged ja isegi vihakõnelised. Me oleme kandilised, jah, me oleme võib-olla teinekord järsud. Aga kas me oleme sõimanud konkureerivaid poliitikud idiootideks, nagu meie puhul on tehtud? Igal juhul on oma seisukohtadega reljeefselt esile kerkiv EKRE tõstnud oma populaarsuse kaugele mööda IRL-ist. Nad on kerkinud ettepoole ka sotsidest ja jälitavad Reformierakonda ning Keskerakonda. Nende liider Mart Helme soovib kaarte sõigipaisata ka presidendi valimistel. Partei kaugemaks eesmärgiks seab ta aga mitte vähema kui võidu 3 aasta pärast Riigikogu valimistel. Me teeme sellise tulemuse, et järgmise valitsuse paneme meie kokku. Kuid on ju veidi üllatav, et selliselt positsioonilt kõneleb teravalt mees, kes veel 1,5 aasta eest oli Eesti suures poliitikas mitte keegi. Enne eelmisi Riigikogu valimisi oli tema partei toetus allpool valimiskünnist. Neid ei võtnud tõsiselt konkurendid, nende võimalus pääseda parlamenti ei usutud ja neist räägiti üldse üsna vähem. Tänaseks on nad aastakese olnud Riigikogus ja nende toetus on kasvanud 14%-ni. Kohtume Mart Helmega suure lähtrus, tema mõisa majapidamises Läänemaal. Riigikogus on vaba nädal ja Mart koos abikaasa Helle-Monikaga istutab kasvuhoonesse tomateid. Mina ei tea, kui palju siin tuleb. 110 kilotes. Tõsisema põllumajandamisega tegeles Helme 80. lõpus pärast seda, kui tüdines ajakirja pioneer kirjandustoimetaja ametist. Teiseks ei toonud tema pikkaaegne laulumehe elu Gorbatsjovi kuiva seaduse tõttu enam nii palju sisse. Pidusid oli vähem. Nii elataski ta end Pärnumal Matsi rannas pulle ja peeti kasvatades. Toona müügiks. Siinsed suure lähtru tomatid kurgid on Helmetel aga siiski koduseks tarvitamiseks. Ikka toimetad siin ja vaatad, mis olukorras nad on. Võtad kaenla kasve ära, kurkidel võtad liikseid harusid ära ja imetad, kuidas on öö või paariga mõni asi kasvanud juba ja... Oma maakodu suure lähtru mõisa ostis Helme 1996. aastal, kui oli Venemaal suursaadikuks. Väljast vajab see värskendamist, kuid maja seest on ilusti renoveeritud. See mõisa osta selle renoveerimine ongi üks asi, millest räägitakse, kui jutuks tulevad Helme luukered. Nimelt remontis Eesti Moskva saatkonda ja hiljem Helme mõisa üks ja sama firma. Ja nii kaatlustatakse vihjamisi Helmet korruptsioonis, ehk lihtsamalt öeldes selles, et ajas saatkonna ja enda rahakotid sassi. Helme ütleb, et see on pahatahtlik jutt. Mõisa arendas ta ikka enda rahakotin ajal. Ma teenisin ju Moskvas 60 000 krooni kuus puhtalt kätte. Iga kuu pani 40 000 krooni kõrvale. No see oli ulmeline palk Eestis sel ajal. Kellelgi ei olnud ja siis öeldakse, et ma varastasin Moskva saatkonnast raha. Mul ei olnud vaja. Aga noh, eks magus on niimoodi ju spekuleerida, et no küll ta sealt ikka. Mõisas võtavad Helmed väheval vastu ka turismigruppe, kes kohvipausi või kehakinnitust soovivad, kuid eelkõige on see neile siiski suvekodus. Tõsisema poliitikajutu ajamiseks kohtume Helmega aga tema linnakodus Tallinnas Rocca al Mares. Helmel on meile jõuline sõnum, millega ta selgitab oma erakonnas senist edu. Meie näol on tegemist poliitiliste eri üksuslastega. Meie oleme inimesed, kes poliitikas üksinda teevad ära terve väeosa töö. Ja see on annud tulemust. Helme lubab juba 3 aasta pärast riisuda Riigikogu valimistelt kõige paksema koore, et hakata valitsust moodustama. Kui võimas see tulemus peab olema? No me sihime 51 kohta, aga no, kui me saame 30 nagu Reformierakond praegu, siis pole ka väga hull. Ei noh, te võite naerda. Te võite naerda, aga naerdi siis ka, kui me alles hakkasime tegutsema. Me tegutseme, ega me ei maga siin. EKRE on end üles ehitanud korruptsioonis süüdi mõistetud Villu Reiljani erakonna ehk Rahvaliidu riismetele.
Veebilehe poliitika.guru toimetaja ja suhtekorraldaja Andreas Kaju näebki nende edu ühe põhjusena Rahvaliidu valijate ülevõtmist. Pärast seda Rahvaliidu juhi sepukut ei olnudki tegelikult nii-öelda maavalijaid esindavat tugevat poliitilist jõudu. Helme jutus on tõepoolest tunda muret maaelu pärast. Ta ütleb, et maaelu väljasuremine ongi tegelikult üks põhjusi, miks ta pensionipõlve pidamise asemel end tugevalt poliitikasse surus. Paljad inimesed ei tunneta seda siiani, et asjad eriti Tallinnas, kus siin tundub, et elu käib ja teenistust on. Ja, aga vaadake, mis on juhtunud suurema osaga Eesti territooriumist. See on ju sisuliselt maha jäetud maa. Et arusaadavalt otsitakse EKRE reitingu kerkimise taga peaasjalikult kahte teemat. Need on immigratsioonivastasus ja kooseluseadus. Näiteks poliitikavaatleja ja ajakirjanik Anvar Samost ütleb, et need teemad tuli neil lihtsalt üles korjata. No, see oli nagu EKRE jaoks nagu, no, päeva kingitus tegelikult. Ja neid trumme taob EKRE kõvasti ka praegu. Immigratsiooni teema osas räägivad nad Eesti rahvuse võimalikust lahustumisest ja nende kvoot on teatavasti null. Ma ütlen teile, et absoluutne enamus Eesti rahvast ei taha, et meid immigrantidega üle ujutatakse. Valitsuse erakonnad käituvad ju mingis mõttes väga skisofreeniliselt, et ühes küljest nad üritavad ka näida väga selliste kõvadena immigratsiooni küsimused, et meil on kvoot ja võitleme Brüsseliga ja siis, kui seal Brüsselis käiakse, tullakse sealt sellise väga nagu, põhimõtteliselt lüüakse kulpi ja tehakse, mis nagu öeldud on, et ma saan, et see kõlab kõige EKRE jutuna, aga nii see tavalis inimesel näib, eks ju. Samavõrd terav on EKRE kooselu seaduse osas ja lubab selle võimule saades tühistada. Kui tuli päevakorda kooselu seaduse teema ja me ütlesime, et see on moraalselt ühiskonda lammutav seadus, siis süüdistati meid selles, et me oleme vihaõhutajad. Nüüd on ühiskond ikkagi mingil määral settinud ja leidnud, et tõepoolest traditsiooniline perekond on see ainus ehituskivi, millega normaalselt funktsioneerivat ühiskonda saab üles ehitada ja koos hoida. EKRE trumbiks on lihtsalt sõnumid lihtsas ja otsekoheses keeles. Meil pole probleem kedagi süüdistada homopropaganda tegemiseks või selles, et meie poislastele tahetakse hakata tulevikus kleidikandmist õpetama. Paljud ütlevad, et EKRE on poliitilisse kõnepruuki toonud uue kultuuri või ka kultuurituse. Samast näitakse aga esmalt teistele erakondadele peeglit. Tuleb mõni valitsuserakonna minister tuleb kuskil esinema, vaatad teda ajakirjanikuna. Seal ei ole mitte mingit sõnumit, et seal ei ole positiivset, negatiivset, üllatust, mitte mingit, null, eks. Ja siis tuleb selline pisut kasimata suuga nii öelda poliitkorrektsusele igas teadlikult vilistav, eks ju, kellel on kitsas, aga seest inimesi huvitavas teemas selgelt seisukohad ja need asjad asetuvad üksteise kõrvale ja nii see läheb. See juures teenivad EKRE välja ütlemised tihti peale ära konkurentide pahameele. Näiteks siis, kui nad ütlesid, et venelane ei sobiks Eesti presidendiks. Kui absoluutselt kõik, kellel nagu veel vähegi suu liikust tulid välja ja ütlesid, et nemad mõistavad ka hukka, see on tegelikult naeruväärne. Samasugune hukkamõist kehtib ka EKRE teistel teemadel välja öeldud seisukohtade puhul. See ongi viga, et vastus ei ole mitte sildistamine hinnangute andmine teise poole argumendi kvaliteedile. Vastus ei ole see, et mul on piinlik või sa oled rassist. See on silt või märk, millega sa proovid teist poolt nagu tasal ülitada. Eks ole. Põhimõtteliselt piltlikult öeldakse, võiks öelda, et iga kord, kui Taavi Rõivas esineb sellise osatava või kriitilise või mõnitava sõnavõtuga EKRE aadressil, siis EKRE-le lisandub 10 toetajat. Ma arvan, et nende radikaalid, nimetud radikaalide argumendid on täiesti sisutühjad ja õõnsad, kui nendega vaid tegeleda. Kaju paneb praeguse EKRE populaarsuse osalt ka valitsuse vastase protesti arvele. Et on kindlasti mõistlike inimesi ka, kes täna kaaluvad EKRE suguse erakonna toetamist. Lihtsalt selleks, et kommunikeerida oma mingit hoiakut muude asjade suhtes. Mitte sellepärast, et nad ise oleks kas autokraadid või tahaks tümitada teisi inimesi või tasapülitada seksuaalvähemusi. EKRE populaarsuse kasv pole laiemas plaanis midagi üllatavat. Rahvuslike populistlike parteide esile tõusu võib märgata kogu Euroopas. Neid ühendab muu hulgas ka tugev vastuseis Euroopa Liidu ühtsele poliitikale. Helme ise on muide varem olnud ka aastaid palgal eurosaadik Tunne Kelami nõunikuna. End tugevalt euroskeptiline on nii tema kui tema erakond, mis positsioneerib end Euroopa föderaliseerumise vastasena. Sellised erakondi kutsutakse ka rahvusäärmuslasteks. Milles seisneb äärmuslus? Kas me oleme kusagil kutsunud üles kedagi hävitama, kedagi välja saatma, kedagi, ma ei tea, vangistama rahvustunnuse alusel? EKRE ja tema sarnaste parteide puhul kasutatakse mõnikord koguni fasistisilti.
või keegi tahab mind tendeldada fašistiks, siis lugegu seda raamatut. Ta saab täiesti selgelt aru, et ma ei ole fašist. Igal juhul ei poolda Helme seda poliitilist suunda, kuhu Euroopat tema arvates hetkel tüürida tahetakse. Me oleme rahvusriikide Euroopa poolt. Me oleme selle Euroopa poolt, mis eksisteeris Maastrichti lepingu raames, mis tähendab majandusühendust, tähendab teatud poliitikate kooskõlastamist, aga ei tähenda rahvusriikidelt suveräänsuse lõpliku anastamist. Ja just sellist rahvusriiklikku poliitikat lubab Helme ajada ka võimule saades. Meile ka kogu aeg korrutavad meie ametnikud ja ministrid sellest, kuidas, aga me oleme laua taga ja me saame oma sõna sekka öelda, me saame protsessi mõjutada. Esiteks me ei ütle sõna sekka. No, ütles pärast ühte telesaadet siseminister mu pojale Martinile. No sa ometi ei kujuta ju ette, et sa lähed sinna ministrite kohtumisele ja ütled ei. No jutt oli immigratsioonist. Martin vastata selle peale, et aga loomulikult kujutan ette, et ma lähen ja ütlen ei. Ja mina kujutan ka ette, et ma lähen ja ütlen ei. Teistpidi räägitakse sellest, et sellised erakonnad võivad valitsusse pääsedes Euroopa killustada ja see on Venema huvides. Ehk sellistest rahvuslikest parteidest, ka EKRE-st, on hakatud rääkima kui Kremli käevikendustest. EKRE on hakanud võtma pigem keskerakonna laadseid jooni või sellist retoorikat üle, mis on sellist pealt näha just kui lepitust ja rahu otsiv. Aga mis võib tegelikult endas kätkeda järeleandmispoliitikat Venema suhtes on ju, neile meeldiks rohkem elada, ma arvan, Moskvas või Bütsantsis, kui neile meeldiks elada Pariisis või Londonis või Berliinis, nagu kultuurilises mõttes. Ka lõbus lugu, võtke ja lugege minu raamatud Kremli tähtede all, võtke lugege minu raamatud Pronksi ja proloog, võtke lugege minu raamatud poliitikast ja sõjast. Ma tahaks näha küll, kus te tikutulega leiate sealt mingisugust Vene impeeriumi ja Vene imperialismi kiitmist. Helme rääkis hiljuti Riigikogu kõnetoolis sellest, kuidas piirilepingut ei peaks ratifitseerima enne, kui Venema tunnistab okupatsiooni ja tuleks oodata, kuni Venemaal on normaalsem valitsus. Lõpetuseks ütlesin ma, sest on ju selge, et head suhted Venemaaga on Eestile parim julgeoleku garantii. See, mis välja nopiti, oli see viimane lause ja kõik muu jäeti kõrvale ja hakati mulle pähe määrima mingit Kremli käsilust. See on alatu. See on alatu, see on madal ja see on inetu propaganda. Et Eestis on vaenulik propaganda selles? Loomulikult on. Kindel. Absoluutselt, loomulikult. Enamiku teiste erakondade jaoks kujutab EKRE endast pigem seltskonda, kellega väga mingit koostööd arutada ei taheta. Samusti sõnul on see vale ja ta toob võrdluse Soomega, kus põlissoomlaste partei läks valitsusse ja pidi hakkama tegema kompromisse. Nad on osutanud täpselt samasuguseks erakonnaks nagu kõik teised, et kui on vaja vastuseid küsimustele, mis väljuvad sellest kitsast koridorist, mis ei puuduta immigratsiooni ja samasoolist abielu, et siis selgub, et noh, ega neil näiteks tööhõive või majanduskasvu või julgeoleku või ma ei tea, mis iganes muude selliste valitsus igapäevaste teemad osas ei ole pakkuda erinevaid lahendusi. Seejuures on Soomes kõvasti kukkunud ka põlissoomlaste populaarsus. Miks põlissoomlased hävisid? Aga sellepärast, et nad reitsid oma põhimõtted. Aga me ei kavata seda teha. Jah, kui me tahame hävida, kui me oleme poliitikas selle nimel, et olla natuke aega minister, no, siis me võime ju minna sinna valitsusse ja Reformierakond kutsuks meid sellisel juhul väga hea meelega valitsusse ja laseks meid seal läbi põleda. Aga sinna valitsusse EKRE ei lähe. Tekib küsimus, kellega üldse võiks EKRE koos valitseda. Enim räägitakse nende koostööst Keskerakonnaga. Valdo Randpered ja mõned räägivad sellest, kuidas Keskerakond ja meie oleme nagu ühe tagumiku kaks kannikat. Absoluutselt ei pea paika. Meil on Keskerakonnaga oppositsioonis väga konstruktiivne koostöö. Oleks väga rumal ja vale, kui ma seda eitaksin. Aga ühist koalitsiooni on tal vähemalt ühe osaga Keskerakonnast keeruline näha. No, väga raske on ette kujutada, et me oleme ühes koalitsioonis Yana Toomi ja Mihhail Kõlvartiga. Aga Edgar Savisaar näiteks sobiks? No, Edgar Savisaar on sisuliselt poliitikast kõrval. Ja selles mõttes ma isegi spekuleeri tema nimega. Ent selle suve põhiline teema on presidendi valimised ja sellele karussellile plaanib hüpata ka Helme, et valijameeste kogus kaardid segi paisata. Kaju, kes ise kuulub Marina Kaljuranna meeskonda, ütleb, et Helmet tuleb seal igal juhul karta. Kui tõmbad trendi mööda graafikut, siis on see EKRE olnud tõusev, eks ole, ja see on tõusev olnud väljaspool suurlinnasid enne kõike, mis tõttu Helme šantse valijameeste kogus tuleb hinnata tõsisemateks kui varem. Kaju võrdleb olukorda 2001. aastaga, kus erakonnad ei suutnud kokku leppida ühises kandidaadis Riigikogus ja võitlesid omavahel. See omakorda andis toonasel Rahvaliidul võimaluse Arnold Rüütlile hääle kokku saada.
Rüütel on tänane EKRE auesimees ja loomulikult Helme meenutab tema ametiaega hea sõnaga. Enda kandideerimist põhjendab ta aga vastuseisuga sellele, et Reformierakond ei saaks Kadriorgu oma käepikendust. Kui keegi arvab, et ma hakkan presidendina Eesti riiki lammutama ja põhja laskma, siis see on väga suur eksitus. Küll ei lase ma aga Eesti riiki ühe erakonna taskusse pista, nii palju kui see minu võimuses on presidendina. Ja siit jõuame ringiga tagasi ka suure lähtruni ehk selleni, kas Helme Mõisast saaks tema presidendiks saades presidendi ametlik residents, mida ülal pidada. Nagu kritiseeritakse lahkuva presidendi Toomas Hendrik Ilvese Ärmatalu. Juba kusagil kirjutati, et võrreldes Ärmaga on see, Ärma on ikka väga tagasihoidlik võrreldes sellega, mis Helmel saab olema. No, ma ütlen teile, et ei saa olema. Kui ma midagi teen, siis ma teen oma raha eest.